Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳсеҫҫӗ. Хытӑ каяшсем турттарнӑшӑн та малашне ытларах тӳлеме тиветчӗ. Кун пирки иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче республика правительстви йышӑну тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен хаксене 17% чакарнӑ, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара тӳрех 20 тулли те 80-мӗш процент ӳстерме палӑртнӑ пулнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев паян ку йышӑнӑва пӑрахӑҫласси пирки пӗлтерчӗ. Ман шутпа, ҫак япала питӗ кирлӗ мар япала. Пӗрремӗш, паллах, хакӗ хӑпарнӑ. Иккӗмӗш, паянхи кун ҫак коронавирус инфекци чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра халь те халӑх йывӑр самантра пурӑнать. Унсӑр пуҫне, калас пулать, эпир хамӑр енчен ҫак юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр ҫак ӗнтӗ твердо коммунальный отходсене уйрӑм пуҫтарса малалла вӗсене ӗҫлесе вӗсенчен тӗрлӗ енлӗ продукци тӑвас тесе. Ҫак ӗҫ, паллах, халӑха валли тарифа чакармалла. Пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви те хӑй енчен питӗ нумай пулӑшса пырать ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, паянхи кун ҫак тарифсене ҫак унчченхи шайра хӑварса халӑха йывӑрлӑхран хӑтармалла.